kɛ nhiam, kä ni diaal in kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac in danɛ ca lat kɛ kui̱ kuäär ni Dak Riek Machar Teny Dhurgon ɛn ruac SPLM-IO. Ɛn ruac ca lat gua̱a̱th mɛ ca lat ɣöö ci kuäär SPLM-IO ni Dak Riek Machar Teny Dhurgon ci muktäb dɛ mëë danɛ lat kɛ cɛ thuɔ̱k ɛn tɛmɛ cɛ lat cɛ jɛ tok rɛy muktäb kädɛ. A jɛn lɛ dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ɛn walɛ cieŋ kɛ 13 kɛ pay 2 ruɔ̱n 2024. Ca lat ɛn ɣöö ci nɛy diaal tin lät kä muktäb kua̱r in jol la Salva Kiir Mayardit. Ci kɛn lät kɛn ci kɛn kɛ päl kɛ ɣöö bi kɛn kuäärɛ rɛwdɛ ni Dak Riek Machar Teny Dhurgon bi kɛn ɛ bo̱o̱th rɛy muktäb kädɛ mɛn pay thuɔ̱k kä lat. Ca lat ɛn ɣöö ɛn Honorable Bangasi Joseph Bakasoro kɛ ɣöö bikɛ kuäär in jol in guur kuäär in di̱i̱t wä lor kɛ ŋa̱r. Cɛ lat ɣöö ci kɛn wen wi̱ni. Ci kɛn lat ɣöö tɛth lɔcda lo̱ŋ kɛ ɣöö bi kuäär in rɛwdɛ bɛ muktäbdɛ bɛ jɛ tok rɛy wecä kä Juba kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Kuäär in jol in guur kuäär in di̱i̱t ni jɛn kiɛ kuäär ni Dak Riek Machar Teny Dhurgon. Lɛɛdɛ ciendɛ kɛ jɛn tuk runɛ mi ca lat ɣöö i̱ ruɔ̱n 2024. La ruɔ̱n 2024 mɛ ca lat ɣöö tëë rɛy muktäb kädɛ kä muktäbdɛ ɛ jɛn la ciendɛ mɔ kä ruaadɛ. La mi go̱o̱r jɛn ɣöö ruac yɛn kuäär ni Dak Riek Machar Teny bi kɔn wä kä muktäbdɛ, jɛn gua̱thdan bi wä jek thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn thilɛ muktäbdɛ mi ca rial kɛn wän, ɛn muktäbdɛ ca lat ɣöö cɛ kulɛ thuɔ̱k, ɛ jɛn mi ɛn täämɛ ca jakä ja bɛ muktäbdɛ bɛ jɛ tuɔɔk. Ni kɛ kɔr gua̱a̱th ëë ci wä ɛn Dak Riek Machar Teny Dhurgon thilɛ jɛ muktäb, muktäbdɛ ciendɛ. Ɛn ram wi̱cɛ go̱r bɛ kɔn wun cieŋ gua̱thdan tëë thi̱n, bi kulɛ ruac thi̱n ɛ lo̱ ciendɛ jɛ la muktäb kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn täämɛ ca lat ɣöö cɛ thuɔ̱k, ci muktäbdɛ cɛ thuɔ̱k, cɛ lat cɛ jɛ tuɔɔk ɛn täämɛ rɛy wecä kä Juba, kä ci lɔcni ɛn ti ŋuan cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci nɛy diaal bi la jiɛn bi na wä cieŋdɛ bi na jiɛn bi na wä kä muktäbdan tëë thi̱n. Ɛ jɛn gua̱thdan ɛ bɛ tin diaal in kɔn go̱r kɛ wec bɛ kɛ wi̱i̱ a lat ɛ thi̱n. Ɛn ram go̱r ɛ bɛ ruac kɛnɛ Dak Riek Machar Teny Dhurgon ba jiɛn ɛ bɛ wä kä muktäbdan ɛn la muktäbdɛ mɛn pay kamɛ kɛ ɣöö ci latdɛ cɛ thuɔ̱k. Ni wän ca latdɛ kanɛ, kan latdɛ kanɛ thuk ɛn täämɛ ci latdɛ mɔ cɛ thuɔ̱k. A ji̱ lɛ da̱a̱n di yil ŋäc ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö ram mi go̱o̱r ni ɣöö bɛ ruac kɛ Dak Riek Machar Teny Dhurgon bɛ jɛ cu jek kä muktäbdɛ mɛn da̱a̱n ɛn ca kamɛ kiɛ ca latdɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö bɛ lät kumɛ diaal bɛ kɛ la̱t thi̱n. A jɛn lɛ da̱a̱n ɛn dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r ni ɣöö ji̱n bi ji̱ nyuak naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn wee rɛy jam. Kɛn i̱ diaal kɔn ti la kua̱r kiɛ la̱t kiɛ politician tin te rɛy wec kä Juba, kɛn kuäär ni Dak Riek Machar Teny Dhurgon ci kɛn bo̱o̱th rɛy muktäb kɛn mɔ kä mal. Tɔ tɛth lɔcni ɛn ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ muktäbdɛ cɛ jɛ tuɔɔk. Di ɛn ŋäni diaal ti kɛ politician kiɛ te politician, di ɛn tha̱a̱n ɛn di ɛn ŋi̱i̱c bä. A jɛn lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th nɛmɛ go̱r ni ɣöö ji̱n bi nyuak naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr dee kɛn wee rɛy jam kɛ gua̱a̱th da̱a̱n go̱r kɔn ɛ jɛ. Bia tekɛ mal.